Thang kethek arni Dongmukak along ketalon. Dongmukak Longkam Teron chekimo amaro along Karbi Students and Youth Council mahang kethek arni Students Day pu hokponsi kedamtang Phaikuni niphai 13 arni KSYC asong ingdeng 14 mahang kethek arni talonpon. Ingdeng 14 KSYC mahang kethek arni ketalonpon amei along KSYC ameiphu Longsodar Engleng ahin pen mei chariponsi chunbang Edison Tokbi ahin pen mei kepha alamthe lapen kachetongdun alohi atum aphan thanpon. Anparta labangso amei along alohi aman pen JACAS Chairman Khorsing Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, abarim KSA ameiphu Robindra Rongpi, Rat Sai Klembangphu Litsong Rongphar, KSA Tiripi amei kongchunbang Biswa Jyoti Teron, KSA Howraghat Regional Committee ameiphu Buddho Terang, KAWJF ameiphi Violet Beypi atum pen danglok penang an abangphu bangphi atum chetongdun rintisi mei ardi pidun. Youth pulote, youth pulote koson National Youth Policy atengke youth ke ove pini pu pudam abangke, riso elang pu pudam abangke ningkan 15 ningkan ingkoi ra sirkep an. Laso dak ove laso arta armu si dorbar ke 60% sose do. Lapen non nelitum along sitame lasonsi dolo, non nelitum hu bajole dam sitame sa hu. Abangphu kelong so. Lasi non ke ove kimi atum. Non ke ove kimi, kai kimi, bidi kimi, kadokave alam, lam kimi, lun kimi pensi nelitum chesong nangkok. Lapen pini neli, ethi alam nelitum aphan pachini nangkok abang ke lahelo. Non nelitum aphan ke tang ke kachesong nangkok. Lasi kachesong akai pulo tangte nelitum abangphu tina ke campaign sita kachesong lo. Non charli bom atum sita nanglitum lo kacharli ta nangdun toi, bole tum nangli pala nangli lo kacharli ta kachesong atengsi charli nanglo. Kachesong. KSYC ahin pen lo kecharli bom atum kepaprangdun pen akangtui angdeng kecharlidun unbom thekji aphan ke-un anke cherap chetodunpo. Lapen khei akesung, longri longpat, adui ahoi kacheraikom along ta arjapdun thipji aphan kaiketa kachesik do pusi labangso ingdeng 14 KSYC mahang kethek arni ketalonpon along pen ningjepon. KSYC ke longle phelang lapen angtan pen kevang flux kekhangji aphan mai kake matan nung arjap thipsi do. Lasi laso atengsi itum ke nelitum asai chiklem apot lapen itum kadokave chinilo. Karbi Student and Youth Council KSYC ke ingkir kir asong, lapen madu political party pen kacherap ave, mate neutral party asonsi lake kedo angbong dokok asonsi. Lasi itum ke komane BJP, Congress, kopine APHLC pen thang lena dena ave dike. Itum ke limina style pen chiklemlo. Lasi komane political party ta ho, kopane BJP, Congress pen itum thang kacherap ave asong lake. Masing thirjir asong, lasi pini itum thirjir lapen ning sam-et pen itum dak Longkam Teron amaro along Dongmukak ahiti along masi itum pini bangso program ning arong pen itum pachun ponlonglo. Jasemet pet KSYC asong ahin pen abangke message pi ingtung lalo, non itum theklonglo. Karbi Anglong along isi ta drugs, mane raki kecho virus abang chok asong. Lasi jasemet pet nelitum ta on mai jakong do-an abang itum kekhangji aphan ke nelitum khangbomlo sitame. Amena amena neli apo pi itum tame labangso drugs pen, drugs mate raki on abang chepailo abang kenangsot pu itum matha. Lasi itum abang non mai competitive akai pina kachepate, lasi lo kacharli non ajat le klem itum kachesong nangkokpo. Athe itum non abang akesi pherjaklo, lo kacharli tame kachesong asonsi itum. Kachesong asonsi itum dengpon nangpo. Sai chuti kita me itum kachesong ason dengpon nang. Ajat ason itum kachesong asonsi dengpon lote itum akhei ta itum ansi katur kimi lo itum ning kethe do. News report, KTV News.